Mis ma siis räägin? Täna on kõigepealt maikenita. Kui ikkagi on kursus ärevusest, siis peab ju süda põksuma hakkama. Toimis väga hästi. Et oli üleskutse, kes tahab kursusel natukene ringi jalutada, et tal väga igav ei hakkaks mu esinemise ajal siis järgnevalt. Võimalus on ka otsida sõna sotsiaalse tarkvara järgi, aga kui te lähete Tehnikaülikooli tugistruktuuri üksuste lehele, siis Haridustehnoloogia keskuselt ja sotsiaalse tarkvara õpid juba 2014. Tegin eraldi siis tänaseks kursuse ja külalisena sisenedes on kasutaja tunnuskonverents 14. Jah, ja see jääb paariks päevaks üles, et saate jalutada, et mingil hetkel ma võtan ta sealt maha, aga saate käia vaatamas. Kuidas kursus tekkis? See on vana lugu juba. Kui ma teist korda õppisin ja magistritöö ühe osana uurisin sotsiaalset tarkvara, siis ma töötasin läbi üle 200 erineva tarkvara. Vaatasin neid võimalusi, miks teda kasutatakse, millised on nõuded, tingimused ja kas ta õppetööks sobib. Ja kuna seda informatsiooni oli piisavalt palju, siis tekis soov seda infot ka teistega jagada. Ja teatud tarkvara juures ma ei saanud üksinda hakkama, sest üks väga huvitav küsimus oli meeskonnatöövahendite juures limiidid. Mitme kesi ikkagi tohib samaaegselt mingit dokumenti redigeerida või kus tuleb piir ette kasutajate hulga osas. Ja panin kokku endale väikese testi meeskonna ja kui me esimest korda tarkvara testisime, siis pärast oli juba neil huvi, et noh, kas tuleb midagi muud põnevat veel, et vaataks kõik üle. Ja niivisime, ma arvan, et paar kuud testisime seda tarkvara, mida ma eelnevalt olin analüüsinud, aga siis esimene kursus sotsiaalse tarkvara osas oli 2006. aasta sügisel juba, kus siis tutvustasin TTÜ õppejõududele neid rakendusi, mida õppeprotsessis saaks kasutada. Tänaseks on kursus inseneripedagoogika täiendusõppe kavas. See konkreetne kursus on nüüd sotsiaalse tarkvara õppituba 1. Tegelikult on 6 erinevat kursust ja see esimene on sissejuhatav, mis annab ülevaate kõikidest neist järgnevatest kursustest, aga siis on sellised spetsiifilised, kus juba vaadatakse põhjalikumalt mingit tekstitöötluse osa või tabelarvutust, esitlusi, vikisid, veebipõhised koosolekud, mille ma vahepeal panin riiulile seisma, kuna ei olnud väga head konverentsi tarkvara, aga nüüd meie Moodle'is olev BigBlueButton lahendab kõik variantid, et ei olegi vaja seda teemat enam lahata. Ja nüüd, kui on see üks põhi olemas, siis saavad kõikidel erinevatel kursustel sama põhja kasutada, et materjalid on kõigile kätte saadavad, ainult erinevad on siis õppijuhise, tegevuskava ja ülesanded, mis kursustel on. Ja nüüd selle konkreetse kursuse tegevuskavast väike tükikene, et kursus on kombineeritud õppena ja 3 kontaktpäeva, mis siis aitab õppijatel pingeid maandada, siis kogu tegevuskava on nende kontaktpäevade ümber üles ehitatud. On siis kontaktpäevale eelnevad tegevused ja kontaktpäevale järgnevad tegevused. Ehk siis
mis peab olema tehtud enne, kui me kokku saame, mida me teeme kontaktpäeval ja missugused ülesanded tuleks lõpetada. Ja siis enne järgmist kontaktpäeva on samasugused ülesanded siis. Ja kursuse esimene osa on üles ehitatud tegevuste ülesannete põhiselt. Kuna materjaali on kursusel meeletult palju, siis materjal on paigutatud kursuse teise poolde. Seal on siis kõikide materjalide puhul on veebis olevad materjalid. Neile, kellel mingil põhjusel see veebikeskkond ei sobi või nad tahavad materjali endale kuskile salvestada, neile on sama materjal ka PDF kujul olemas. Ja lisaks on kõikide materjalide juures ka lingid vastavasse keskkonda, sest kuna on sotsiaalse tarkvara kursus, siis neid erinevaid linke on hästi palju. Miks see siis nüüd Moodle keskkonnas tekkis? Kui 2006 kursust läbi viisin, siis oli WebCities. Aga kõik need tarkvarad, nad esitasid põnevaid väljakutseid ja siis tekis kursuslastel küsimus, et kui on sotsiaalse tarkvara õpituba, et miks me teeme läbi WebCity ja pärast seda ma katsetasin erinevaid veebivahendeid, mis võiks olla see tsentraalne, millest kogu tegevuse koordineerimine toimub. Küll ma võtsin keskseks koordineerimistarkvaraks Soho keskkonna, aga see muutus hästi kiiresti, noh, see oli see kõige aktiivsem muutuste periood 2006 kuni 2009. Ja siis need keskkonnad vahetasid pidevalt nägu, muidugi need materjalid muutusid, ka praegu iga kursuse eel on vaja kõik materjalid üle vaadata, sest on olnud situatsioon, kus tegin uudiskirja materjali ja selle ajaga, kui uudiskiri oli trükkis, muutus totaalselt keskkonnavälimus. Nii et uudiskirjas olid Soho Creatori ilused pildid, mis olid nädal varem, aga vahepeal toimus siis uuendus teisele tasandile ja juhendis oli kõik vana. Või noh, sel hetkel, kui juhend ilmus. Ja kasutasin veel siis ka Delicious sotsiaalsete järjehoidjate keskkonda koordineerimiseks, aga ükski ei olnud selline, mida õppurid oleksid väga meelsasti saanud kasutada, sest kui neil oli vaja teha rühmatöid või ka individuaalseid töid, siis küll tekkisid failid, küll tekkisid lingid ja selle jaoks, et nad saaksid üksteisega neid jagada. Mingil hetkel me panime kõik need materjalid ka Google Docsi kaustadesse või nagu sellesse Drive'i. Noh jah, need on toredad seigad, mis on kursusel endal olnud siis, kuna oli kõikidele jagatud kaust, siis keegi tõstis lihtsalt kõik failid oma kausta, sest kõik oli jagatud, kõigil oli lubatud. Noh, aga kuna olid kontaktpäevad ja me saime koos need probleemid lahendada, siis ei olnud šokk väga kohutav. Ja muidugi oli väga raske jälgida, kes siis mida on juba teinud, missugused materjalid, kus paiknevad, et ehk siis selle ülevaate saamiseks kursuselt on ka hea, kui on mingi konkreetne keskkond. Ja kui nüüd väljakutsete kohta küsiti, siis siin ongi just see, et on erinevad õppejõud. Nüüd on natuke vähem, alguses oli meil päris palju erinevaid õppejõudusid. Siis see motivatsiooni tekitamine, et mis on selles ühes keskkonnas siis midagi nii erilist, et me kõik tahaksime seda keskkonda kasutada. Ja samamoodi ka õppurid, et miks me peame just Moodle'it kasutama, miks me ei või jääda sinna Google Docsi, Soho, Writeri, Deliciousi või noh, mis iganes keskkonna juurde mõne viki põhiselt midagi teha. Aha, see pidev arenemine, see oli ka siin olemas. Ja rõõmud kursusel. Teemad on põnevad, nagu ma ütlesin, materjalid kogu aeg muutuvad, kunagi ei ole igav,
kunagi ei saa ennast lõdvaks lasta. Iga kord, kui küsitakse, et kas ma olen nõus seda kursust tegema, siis ma ohkan sügavalt, sest ma tean, et ma pean kõik materjalid üksi pulgi üle vaatama, kõik lingid, kõik pildid, iga tegevuse läbi käima ja mis on kõige raskem, on kasutajatunnuste loomine. Et kui ma olen endale ükskord kasutajatunnused loonud, siis kõikide nende tarkvaradega alustades, nii nagu need kursuslased on, nemad peavad alustama sellest, et loovad endale kasutajakonto, siis ma pean ka need hetked läbi mängima nii, et mul on neid varikontosid, hästi piinlik öelda, meeletult palju. Mul on suur ports kirjeid ühes Soho Sheeti failis, et kus on siis mille jaoks, mis keskkonnas kõik paroolid, et ma õigel hetkel õiget kasutaksin, eriti kui kursused on paraleelselt. Täna on juba ennast juhtivatest õppuritest räägitud ja minu arvates on minu kursustele sattunud just need kõige tublimad, just need ennast juhtivad õppurid, sest see kaos, mis tegelikult tekib, kui sul on, ma ei tea, 12 erinevat veebiaadressi, erinevate keskkondadega, kus nad kõik peavad midagi tegema. Kusagil on siis materjalid, kusagil on ülesanded ja nad on selle kõigega toime tulnud, et minu arust on nende õppuritega koostöö alati hästi põneva. Ja siis ka see kodutööde esitlemine, kõik need põnevad asjad, mis kursuslased on teinud. Nad on hästi nutikad ja kui neil anda need võimalused seda sotsiaalse tarkvara kasutada, siis seal tarkvara kombineerides tulevad hästi põnevad lahendused, nii et ma usun, et õppetöösse on nii mõnigi tarkvara oma tee leidnud. Ja mul on ainult rõõm, kui see sotsiaalse tarkvara kasutajate arv kasvab. Et nüüd on see juba läinud nii loomulikuks, aga alguses oli küll selline, et räägin, et ise olen nii vaimustuses, ma olen ikka veel vaimustuses, aga nagu teisi on ära tüüdanud, kaua sa neist räägida. Ja mis mulle moodlikursusel veel meeldib, on see, et nüüd ma siis saan kenasti ühte kohta pakkuda välja kõik need tegevused, materjalid, iseseisvate ja rühmatööde üleslaadimiseks, kas siis lingid või siis failide laadimiseks kohada ja ka see edenemise hetk, et iga kursuslane saab vaadata, et ahaa, ma olen sellel lingil juba olnud, et äkki ma siia enam ei pea minema, neil on see edenemisriba kogu aeg olemas. Ja loodan, et me kohtume mõnel sotsiaalse tarkvara kursusel. Ma ei tea, kui paljud nüüd kursusele sisse läksid, et kas on vaja see kursus lahti võtta või piisab. Ehk saite hea ülevaade. Ei pikka teha, jah. Nii et kursus siis on selline rahulik, nagu ma ütlesin, alguses on jah need õppijuhis ajakava ja ülesanded, aga kõik need samad ülesanded tulevad siis vastavalt oma toimumise ajale siin järjest. Ja kui nüüd sammult siin edasi liikuda, siis on kohe näha, mida on vaja teha ja mis ajaks. Ja kui siia alla poole jõuda, siis materjalid on nagu lisaosa kursusel. Materjalide juurde tulevad ka lingid ülesannete juurest, et nad ei pea kerima ja siin kursusel ekslema, vaid saavad kohe siis õige koha lahti. Ja materjalid on kõikidel kursustel kõikidele kätte saadavad, aga nagu ma ütlesin siin ülesannete juurest, et kui mul on siin ikkagi vaja teha näiteks Delishi siis mingisugune konto, siis klõpsates siin ava lingil, ma satun kohe selle õige koha juurde, et siin on siis juba õpetused, mida ja kuidas teha.
Aga materjal on kättesaadav just seetõttu, et mul on ainult hea meel, kui keegi seda materjali loeb ja seda kasutama hakkab, sest kõik need samad asjad, noh, nüüd natukene aegunud, on ka e-õppe uudiskirjas kogu aeg olemas olnud. Nii et kasutage, sotsiaalne tarkvar on põnev ja tore asi. Aitäh! Kas kellegil tekkis ka küsimusi? Või küsin, Anne, sinu eest? Küsin, et mis siis järgmiseks? Noh, järgmiseks ma ei oskagi öelda, et mul endal on veel haridustehnoloogiline nõustamine üks kursus, aga kuni Tallinna ülikool väga survet ei avalda, et kõikidel kursustel peab olema kvaliteedi märk, siis ma ei tea, kas ma sellele hakkan uuesti taotlema märki. Nii et ma mõtlen natukene. Aga jah, TTÜ-s sa ütlesid, et meil oli hästi palju, sest meie rektor tundis huvi, kas meil on kvaliteedi märke. Võtsime ennast kokku. Seda on väga suur rõõm tõdeda. Küll, aga mina küsiksin sinu käest seda, et haridustehnoloogina, mida selle kursuse, antud kursuse tegemine sulle on annud? Või siis kursuse sarja, sest neid on 6 tükki, nagu sa ise ütlesid. Kindlasti parema aru saamise õppejõudude muredest. Et samamoodi, et kui ma ikkagi, ma ei tea, 2-3-4 kuud tegin ühte ja sama liigutust ja siis oli ups, natuke teistsugune ekraanipilt. Noh, polnud väga hull, ma suutsin ümber orienteeruda, aga ma täitsa sain aru, kui õppejõud siis 2 sekundi pärast helistas, et see asja on kõik koduma läinud, et kus kohast need ja need asjad nüüd on, et täitsa teadsin. Millest ta räägib? Eks me ise muudame, sest need on ju arenduses ette nähtud. Et muidugi suur tänu e-õppe arenduskeskusele, et need uuendused sisse viiakse. Et noh, muidu me oleksime oma vana Moodle keskel edasi. Et selles suhtes on väga hea, et see tasapisi muutub ja noh, täna on see nupp, homme on teine nupp muutunud, et ei ole sellist väga suurt šokki. Mm-hmm.